Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Mula di Tribunal Independen itu back. Go back, go back. Pantai elections go back. Go back, go back. Ahal Independen itu quickly. Do the rain, do the rain. Ahal Independen itu quickly. Do the rain, do the rain. Ahal Independen itu quickly. Do the rain, do the rain. Kita orang hai hai. Hi, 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 hi. Kita orang musuh hai hai. Hi, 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 hi. Kita orang hai hai. Hi, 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 hi. Pantai elections go back. Go back, go back. Pantai elections go back. Go back, go back. Pantai elections go back. Go back, go back. Pantai elections itu quickly. Do the rain, do the rain. Pantai elections itu quickly. Do the rain, do the rain. Pantai elections go back. Go back, go back. Pantai elections go. Pidu ke Dwaramla lapen Dolamara area hadak sige do yo alamang ke Dolamara dagaman nang peklang ke Dwar Amla ke polling station crazy pulo saneli ke chini crazy kali krener ke bagdoji athema latum la son ki vijia phan hedi ha delimitation commission phanta latum pidam lasi chuabatai krener ke polling station ke hojai district bhangi pipa lam dolomati di ini tum hangdun jo lo pape klang ha hedet lo seta no la bang practical bang si claim to that lo latum panchayat election si ha amtering pen ha ogurian ding pik hang amtering men ogurian laan including de Allah adim hai inghin maisam edenbari duloni rongagora kamarpha tumprop jarthang nala bhoksong dalimbari lapenha oguri mathatha dalimbari ke ilitum apranga cm joyram ingleng arong lu hal anta non Hojai district along si piludun chok lo Hojai district ajah ke Nogong district ajah ke ki koi Morigaon district hadak piludun chok lo lapen hapu Dolamara na thua bangke dei Malasi mathatha Malasi Karbiarong bi nong lagi Malasi lapen Kandir Teron lapen Panbari lapen ke Basagaon lapen ke 2 nombor Dolamara laan rongpho mane rongpho kali PS pho arong bang ekre pho ingkoi bagdoji laan Karbiarong binong si haladak lapen hala aron kimia tum ta hal tum temple ta do hadak hala anta arukom lo ni hala so piludun lo ne pilone chini ne sedala 2 nombor Dolamara pukolo bang lo ne seta hala tum anta piludun jo itu ga fere meme ke larong pho kalilang do yilang ala tum piludun la payo alam ke la polo hala article 243M lapen 243ZC along Constitution of India hadak pulo je 6 schedule area arloke panchayat biune pubulo athema halatum 6 schedule tribal atum amethang panchayat do hala si binangi pusi by whatever name called pusi hala 243 D clause D along ki pudo la puyo anke non ke panchayat pedo bor idet alam the panchayat ke do yong kali alam the la panchayat ke bi loge tribal area kalilu polote 6 schedule kalilu polote Karbi Anglong kalilu la hello alam ke allo ke dam ke la hello la si serious pick lage panchayat ke bi jong alam kali lage mo chupen itum pulo ilitum methang panchayat serwan ke pudolo Rengmanaga tum injeng Tirupuniu Songsadven pudolo Khasiatum Dorbar Snong dolo Garo tum Songko Dil Gapa pudolo elpen Tiwa tum Shining Pisai pudolo laan Tulsong Waisa pudolo Kukiatum laan jong si aprang pen election pedokok asonte non election nang doye upay ajakong wedet dia podlo ilitum election pedodedet ilitum paragraph 3 clause 1 lapen sub clause E F G ateng si ilitum election pedo nangi la pedo dedet
aron ta silam le de la pena jok si non itum adet ke kivir lo anke ilitum adet kivir lo itum adet si than plak lo along lema si than plak lo mange a Golaghat district pidiat lo lapen ha Nogao Hojai lapen Morigao district aphan pidiat lo anke itum adet si kivir lo ande la council atum lapen akaprek a song atum puwer titi ye border chirai nangji lapen ke netum inchi sita netum pipe pupua mati di bangapan non ing samri pia potlo lante kang samri athege lake ili latum thang da chini derlo panchayat jongjong busuma tharong lo lake panchayat jongjong ka lilo lagi ituma desi than plak lo non la karbiang long si than plak lo non bangapan pidet lo la akam bangge MLA MP CM MP atumanda bang ing samri kachini nelo lapen ison bang nilia mata latum phan bongo sena bihar sena vote pencil latum ke hai titi ke aposi la bongo sena bihar sena tum latum phan ingkir check lo angho dip thip lo paningje long ledet lo latum phan adet pache rai long ledet lo karbi adet pache rai long ledet lo latom phan la si la son atom phan ke itum bi bom lote akaprek adim ta ko nang chirai thu bom yilang dolang na chirai thu yilang ha bukajana na thu nang chirai thu yilang la pen ke halapu nilip na thu nang chirai yilang nilip na thu do na chirai me adim do ni tum chini ne amen ya pu pedet pu ta haputa nilip na thu ta na chirai me do jong si itum la loteng six schedule implementation ki bi pe praprite la helo itum ki sumji ถนนนั่งนี่เป็นคนที่บางกะละเราจะละตัวอำลาconstituency ละเป็นกะหะละDolamara la ini bang ke non panchayat election na conduct kan delo kota bang stile district sitam dam jui lo lage six schedule arlo pen dam jui lo ke di athema six schedule arlo ke panchayat ke biu ne pulo ke di non bidet lo ke banti di lage six schedule arlo pen karbiang long arlo pen dam jui lo lain ke non ni tum ka choning ri ke tribal atum an ke la so panchayat election long vote pidun de det nai ako ni liputulo la so panchayat along election along mo 7 ar ni si do ipu tribal ke do an ke khilonjia homia tribal lapen adivasi atum an ke vote pidun de det nai karbiang long si do bom nai athema along leta itum chirai thip nai non hala ke che tu pulo ni tu vote piji ni tum karbiang long do de pula hai karbiang long do de mane katju ji po bangali along le ma si pon plangi po bangala to mangke la pot si alang litum ke itum phan na ke che dan pe melo kan na che song pe melo ke isia aron lo la non ke che plang a loteng ben isia ron lo la pot si alang litum hala ke che tum an Panchayat along vote ki pedun tumhan an ke la council election a vote MLA election a vote la pen MP hut election a vote ke alang litum pilong ledet nangji amen than lap nangi la tom phan athema la tum siksidur lo doi tung te bulwente ko pilo amen gi bina lang oposi voter list pen la to amen than lap nangi la pen la to along le pata ta than lap nangi la bangso aisu bangke Thedung is a sensitive issue lo lage border issue a sensitive issue son thotsi la nono bangke election ke jo gonji pu la bangso 6 schedule area ke parlo pon la bangke unconstitutional high lo lake state government hin pen dak karbiang long 6 schedule area labangso panchayati ras aron nang palu to bangke piju pen labangke non dak elitum jitu constitution la pente la so under sub constitution 6 schedule area labangso aron karkan la si labangso bangyong si dobom lo plotan ke pena babangke elitum labangso 6 schedule ke paweda je phan ke dero eda ji sonia lamthe putha ka bangke ilitum ladak 6 schedule area lo bangke karbiang long autonomous council labangso elected a constituency yang sesi dak ke parlo se duarbaguri
ngopen alangli kathar saunta than lo je ladak rongkre nerkep arong duaramla loksi ke duaramla loksi lan puri lo puwa bangke duarbagori constituency Gulaghat district Nagaon district Morigaon district Huzai district Lahai border area Karbi Anglong along jitu 6 schedule area along Panchayati Raj labangso nangjim post abangge lage chok shipik lo nalitum bang putinda theklong lo arjulong lo damtang chiklojon flipho aprang hapu Nagaon district pen ADC SP tumbangsi boithalangso adolongan ge nitum Nagaon district punang demand lapente halabangso area kedo aradatu nitumge Karbi Anglong dodun delu nitumge Nagaon district dodunji pulabangso alang litumahin pen ke protest labangge aling do pakalo kosonsi aling do ma halada kedo aradatu mangta pa protest lapente Nagaon district ADC SP tumdawangsi la boithalangso dolong ben pu parai anabangke lage Nagaon district polang litungu dimandeka Lahai area long border area lapente very sensitive issue lo la non panchayat election first phase bangke parnisi damel lo ako non 7 tarikar ni second phase bang thupo labangso second phase along si purier lo Gulaghat district Nagaon district Huzai district Nagaon district lapente Morigaon district Duaramla pencenglok pula eri Duarbaguri sotkaelo dagabangke sosengnanta homostita puringyo lasontosi pula Bithung Rengthama CMA constituencies tame Huzai district Lahai alom effect lo lasi lasonjong si nangdobom polodanke ilitum siksidul ajakongge konalo doela lasi pijo pena bangke labangso siksidul na papuk dia fansi pini labangso state government hin pen labangso BD kanglim nangklemom parnisiar lang chief minister dak Karbi Anglong visit banglo nanglitum masi reporter tum masi arjulo 244 ya puthake nanglin ben kopilo labangso puthak nanglin ben ningje tegai alangli ningje lahanlo 244 ke autonomous state ke non function bom loge claim bom loge aru kopi autonomous state sinangla lasinil tumen ben puji bangela halo la bangke alam tang ason si mandelo 244 e la bangke 6 schedule upgradation lo la pente jiblak non eri MOS dobom lahai bangke 6 schedule modification lo lasi alangli labangso 6 schedule modification alam ben cheparokasi lahelo 6 schedule upgradation lo lahelo 244 lo pobangke Karbi Anglong Dima Hasao radaphan kapamang huji phansi alangli parnisi ningge tekang damtang ningkan si aprang dak taralang solong alangli Karbi Youth Festival sertalina ningkan alangli si dak chief guest hisab banglo alangli phanang litum reporter dumar julo je 244 e autonomous state puthak nangli kopilo putikangi alangli ke ching next choice je 6 schedule chotkailo autonomous state ke longe loge nangtum na to bhanang pier loge aru kopi autonomous state sinangala la sonsi ilito phan alangli ke ching next choice tegang labangke Karbi Anglong arada phan isi discriminate lo loge kelang raimason lo lase ahok pet ilitom batai central government atum je non ke state ke create ji aphan provision ave pustame labangso dak
state phone create a law kimi sitame dak Karbi Anglong along bangke 244 Indian constitution along doang abhita dak paklang det pen afistame 1969 22nd amendment hut pensi laso provision dolo piniana bangke ningkan phokep trokep afita dak Karbi Anglong dimahasau radhan 244 aron do tan pen afita dak bangke autonomous state ta pipe separate state leke hangali Karbi Anglong rat to bangke nitum provision nang pinon nitum 6 schedule bangke dorlelo lasi nilito apan upgradation apan 244 nitum Indian constitution long tok ang sidu khalabang so hormon nilito apan nang pinon ilitum barambar ilitum demand lo sitame central government atum bangke chipajo bangke state government atum pen recommendation ave lalo plotang ke Dr. Himonto Biswa Sharma Karbi Anglong rad afan batai nang tum ke autonomous state long aloge aru nang tum ke super state forwarding ke ave super state polote America anjolo USA anjolo Karbi Anglong van ke hala America asanji heri nang pialo pujong si ningji lo plotang